palju õnne sulle, palju õnne sulle, issi, palju õnne sulle. Jee! Aga! Lugume koos! Jee! Vau, pilus kaart! Ai, ai, mii ja mõlemad! Ai, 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 tegid! Vau! Mitte? Kas Maial on sünnipäev? Jaa. See on Mõnnila tegev juht Juhan Jürlau. Kuidas teil on jäätiseriga läinud siis viimased 2 aastat? Vaata, jäätis on nii hea, eriti suvel läheb nii hästi kõigile lastele, kus juures veel rohkem täiskasvanutele peale, nii et soovitame, soovitame. Kas on teil selle 2 aastaga tükkinud ka mingisuguseid nägunäiteid, mida võiks jäätisesööjatele soovitada, et kuidas siit jäätist võtta või kuidas see elab? Jaa, ei, no üks näiteks väga hea läbunäide on see, et mine pane suu otse sinna alla ja tõmba kangi ja lase otse jäätis suhu, nii et... Kas sa oleksite nõus veel korrasid ette näitama? Ei, no hetkel ei saa, kuna jäätis ei ole valmis. Hästi, aga siis teeme seda natuke seda pärast. Täitsa võimalik.
palju õnne sulle, palju õnne, kallis Maia, palju õnne sulle. Nüüd Maia võib käed sinna torni sisse tulla. Ta laud kokku vahepeal. Lubage Maia nüüd käed sisse tulla. Mia, kas on hea? Siis pannakse kõik riide. Mis see on? Mämm! Kelli, kuidas läheb? Hästi. Mis te teete siin? Mängite liivaga. Kas mängite liivaga? Jep. Väga tore. Kuuldavasti olete Jüri Pizzakioski tegevjuht Katlin Marit. Ja olen. Kuidas teil läheb? Hästi läheb. Kas on mingid mõtted ka ettevõtluses osas, et väikest laienemist plaanid? Jaa, ikka. Millised on laienemist plaanid on, et te räägite meile paari sõnaga lähemalt? No, burger ja kebab ja friikad ja toit. Ja millal neid häide lisasid oodata võiks? Seda peab küsima meie tootearenduse juhid Marekilt. Ja nüüd ma olen õnnestunud üles leida Jüri Pizzakioski arendusdirektor Marek Norit. Millal see kõik võiks juhtuda? Ja arvati, et arendusdirektor võiks olla see mees, kes oskab täpsemalt ajakava meile rääkida. Ja ma täpselt siin vaatangi, kuhu kohta me selle teeme. Oleks vaja selline sobiv asukoht leida ja siis võiks vaadata menüü laiendamise peale. Täpselt nii. Tere Roberto Kivi, kuuldavasti olete Fleet Completes üks edukamaid müügimehi. Ei ole. Mis tähendab, et ei ole? Ekspordidirektor on ikka edukam. Tere Robi. Tere. Kuuldavasti olete teie väikest viisi TikTokis saa. Aha. Kuidas teil TikTokis läheb? Normaalselt. Palju follower on? 5680. Ossa poiss. Mis on see valem? Mis on see valem, millega nii palju followeri saab endale, et mis on tegema peab, et sellist edu saavutada? Videosid. Lihtsalt videosid. Mm-hmm. On mingi trikk ka, mis sa saad teistel edasi jagada, mida nad võiksid proovida? Mul ei ole. Ei ole. Lihtsalt videosid teha ja siis tulevad followerid. Kolmaga on võiksid saada. No vägev. Ja mis su TikToki aadress on? Robin Roo 12. Lahe. Tere Robert Rumme, tere. Kuuldavasti olete te uutse rendi puhastu sõnakonna juhataja. Jah. Kuidas tööl läheb? Tasapisi, muudab maailma puhtamaks.